أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عن حرف الميم. Hah? Utawi iki iku huruf mim. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma'u Zamzama," utawi banyu Zamzam, iku syifa'un, dadi obat, dadi obat, min kulli da'in, saking saben-saben penyakit. Ma'u Zamzama, utawi banyu Zamzam, iku syifa'un, dadi obat, min kulli da'in, saking saben-saben penyakit. Anid Dailami, utawi iki ku hadis saking Imam Ad-Dailami. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam adhâbu, aèng Zamzam nèka bisa dadi obat dari segala penyakit. Bahkan guru bhâdhân kaulâ nerrangaghi hadis nèka baik penyakit zahir otabâ penyakit batin. Karena aèng Zamzam nèka aèng dâri sowarghâ. Maka aèng Zamzam nèka jhughân maziyana otabâ kahebatanna bisa makennyang dâ' orèng lapar. Ta'amu tu'min, bisa dadi makanan. Ènoman, ènoman, coma bisa makennyang. Orèng mon sè ngènom Zamzam, bi' korma tello'an bhâi. Tello' korma, ngènom Zamzam, sampè' beddhuk cokop. Bâdâ orèng sakè', kaulâ ngoca', aèng Zamzam dadi obat. Ma'u Zamzam syifa'un min kulli da'. Hadis. Bahwa aèng Zamzam nèka mon èènom orèng sakè', insyaallah masehat. Èjhâl-jhâl èènom. Ustad, oh, korang Kecamatan Wonorejo. Èènom terros, èènom, pancet sakè'. Ngo', ta' mandi Zamzam rè, can. Emma yang ko' pancet. Iki berarti ta' parcajâ, la ta' yakin. Ya ta' sehat. Ma'u Zamzam syifa'un min kulli da'. Bahkan penyakit zahir, mon penyakit batin, bânnya' rèng parcajâ. Penyakit zahir sekalipun, aèng Zamzam nèka insyaallah mampu dadi obat. Al-Habib Umar bin Hafid bin Syabakar bin Salim. Mon sampèyan terro ngènoma aèng potè, terros èghânjhâr, terro èghânjhâr bi' ghânjhârna ngènom aèng Zamzam, èsoro ngoca' sabellum ngènom dâ' aèng nèka. "Ya ma', wahai aèng, ma'u Zamzam yuqri'ukis salam." Aèng Zamzam akèrèm salam dâ' kakè, ènom. Nèka ghânjhârna padâ bi' ngènom aèng Zamzam. "Ya ma'u, wahai aèng, ma'u Zamzam, aèng Zamzam, yuqri'ukis salam," maca'aghi akèrèm salam dâ' kakè. Mon sampèyan ta' onèng cara Arab, pa, cara Madhurâ. Aèng sagellas sè èènoma nèka èbâca sanèka, "Bismillahirrahmanirrahim." Aèng Zamzam, aèng biyasana aèng ghândhi nèka. Aèng Zamzam akèrèm salam dâ' kakè. Ènom. Nèka ghânjhârna padâ bi' ngènom aèng Zamzam. Mon bâdâ rong ka haji, èberri' aèng Zamzam, jhâ' atanya'an asli, jhâ' atanya'an asli, iyâ la jiyâ la. Rèng malarat ngèbâ. Asli Zamzam sè mondhut dâri Masjidil Haram. Padâ-padâna moro langsung nyaman nyèlè napa? Aèng Zamzam nèka langka, aèng Zamzam nèka luar biasa. Nèka nandhinana Nabi Ismail alaihis salam. Maka ketika Sayyidatuna Ibu Hajar, Siti Hajar nèka èdhinggâl bi' bayi sè anyama Nabi Ismail neng sèttong lembah bi Bakkah, neng sèttong lembah nyamana Makkah. È sa'at panèka adâ' kehidupan. Ka'bah èngghi sobung, Masjidil Haram èngghi sobung, pernah Ka'bah nèka bâdâ kèng èkennèng banjir rajâ, banjirrâ Nabi Nuh. Robbhu Ka'bah. Maka sè abângon Nabi Ibrahim bân Nabi Ismail. Nèka èkissahaghi dâlem Al-Qur'an. Nah, abit Nabi Ibrahim èparènta bi' Ghustè Allah untuk nyabâ' Siti Hajar bân Nabi Ismail sè ghi' bayi. Ajhulling dâ' attas, adâ' mano'. Mano' nèka mon apolong, neng Arab nèka mon bânnya' mano' è attassa berarti bâdâ aèng è bâbâna. Pertanda bâdâ aèng, ècongngo' è attas, adâ' aèng. Akhèrra riwa-riwi dâri Gunong Sofa, Marwa, anèka nyarè aèng Siti Hajar nèka, hajâ' bâdâ neng Sofa, entar ka Sofa, sampè' pèttong kalè. Kasih sayang seorang ibu dâ' ka seorang anak. Èdhinggâl bi' Nabi Ibrahim, bahkan Nabi Ibrahim adhinggâl dâ' ka Siti Hajar, Sayyidatuna Siti Hajar bân Nabi Ismail ta' atolè sabellunna, karna tako' ta' tega. Naluri seorang ayah ninggal ana', ninggal binè neng tempat sè adâ' manossa sakalè. Mon bânnè karana parèntana Ghustè Allah. Akhèr Nabi Ismail bi' Ghustè Allah èpaghuli sokona, aghusek, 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 pas kalowar aèng Zamzam. Setiap orèng ngènom aèng Zamzam, Nabi Ismail ollè ghânjhârânna. Pas pakowa'a ghânjhârânna Nabi Ismail. Aghâru sokona dâ' tana, pas kalowar aèng Zamzam. Aèng Zamzam nèka, napa nyamana, dâri sowarghâ aèng Zamzam nèka. Bisa dhâddhi dhâ'ârân walaupun bentona aèng, artèna bisa makennyang dâ' orèng sè ngènom. Marghâna bâdâ Yaumu Arafah, bâdâ Yaumu Tarwiyah. Yaumu Tarwiyah nèka tangghâl 8 sabellum tangghâl 9 Arafah, anèka nyamana Yaumu Tarwiyah. Tarwiyah nèka dâri lafat yurwi. Rawa yurwi, napa nyamana? Tarwiyah nèka ma'nana ngènom. Ngènom, mabânnya' ngènom. Karna parjhâlânan orèng sè entar ka Mekkah, è sa'at panèka padâ arjhâng, sabellum dâ' ka Arafah, bâdâ tangghâl 8, Yauma Tarwiyah, èngghi panèka ngènom aèng Zamzam kabbhi. Dhâddhi marèna atawaf, atawaf nèka sunnah ngènom aèng Zamzam tello kalè. Mandhâr padâ dâpa' kabbhi. Amin, Allahumma amin. Terro dhuli dâpa'. Ghi daftar. Ghi mon ta' daftar, ta' dâpa' sampèyan. Nompa' napa? Noro' orèng Jambi jhuwa. Sepedaan montor, bi' ana'. Abit, wae mon ta' matèro jhâlân sampèyan. Aro kèng kateppa'an, bâdâ sè ajhâlân soko, bâdâ orèng Jawa Tengah ka Mekkah. Jhâlân soko. Ta' onèng sataon, ta' onèng bârâmpa bulân, ta' ngartè. Dâpa' kèya. Ghi bismillah, bismillah, kat-èkatan sampèyan, pon. Parkara dhâggi' kennèng banjir, è dimma jârèya ngosom banjir mangkèn. Ghi adaftar. Nah, insyaallah. Bâdâ aèng nyamana aèng Ji'rona. Aèng Ji'rona nèka di antarana khasiyatta, insyaallah orèng sè ta' andi' ana' bhâkal andi' ana', nyamana aèng Ji'rona. Jhâu dâri kottha Mekkah. Nèka tempat miqat orèng sè umrah, mon ta' dâri Tan'im, dâri Ji'rona. Jhâu Ji'rona nèka mon Tan'im semma'. Bânnya' orèng jhudhu, sabbhân kaulâ ghi' bâdâna aèng. Ghi sangghun la ngandung rowa ngara kèng ta' ètemmo. Dhâddhi ngènom aèng dâri Gus Muhib. Nèka nyamana nyamaè Muhibullah. Lakè'. Bâdâ sè jhudhu ghi' dâ' engko', enjâ' ta' jhudhu kabbhi. Orèng Tongas, orèng Ngulè. Sè dhi-budhi nèka, kaulâ ollè aèng jhughân Ji'rona, bâdâ orèng Polososari jhudhu. Ghi ma' pola kateppa'an bâdâ, kèng mon ta' jhudhu jhâ' ngaranè tang aèng ta' mandhi. Berarti kèng la masalaghi sè korang mandhi, korang ancep tadâ' remma pola. Nah, nèka aèng Ji'rona nyamana. Dhâddhi, aèng nèka jhughân bânnya' manfaatta, Pak. Bahkan è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mediasi lewat aèng nèka, lèbât aèng nèka bânnya'. Ngèbâ aèng mènta Fatihah, mènta aèng sopajâ bilân ghi' enga' kaulâ è compo' nèka. Sadurung orèng nèka entar ka rumah sakit, entar ka dâlemma kèyaè, mènta barokah aèng, èkèbâ èbâdâi Tobung bâdâ salabât è dâlem. Ghi' enga' sara ghulâ. Lah, mon mangkèn mola purut ta' sanggup, rajhi ta' sanggup, malang ta' sanggup, wis ka kèyaè bhâi karè tè-matèna. Dhâggi' pas ngènom tang aèng matè dâ' iyâ kakè. Bâjâna molaè kabit awwal kassa sampèyan ikhtiar lèbât nèka, Pak. Entar ka dâlemma kèyaè. Èngghi tahaddus bin ni'mah. Sebelum taon baru nèka, sala sèttong ana' ghulâ bâdâ sè kennèng panyakèt demam berdarah. Ta' nemmo dokter ghulâ 3 arè. Akhèr ghulâ carèta bi' kanca bahwa engko' bâri' andi' kanca, bahkan tang kanca rè andi' ana' ta' bisa jhâlân. Bi' dokter la èvonis napa sè nèka, akhèrra pas mènta aèng dâ' sala sèttongnga ghuru bâdân kaulâ. Mantep ghulâ. Entar ghulâ, arè Kemmès ghulâ ghu. Sapa nyamana ètanya'aghi? Muhammad Haidar. Sakè' apa? Demam berdarah, anu, panas sara. Yâ, ènom, alhamdulillah. Ta' sampè' ngamar, para' ngamar. Ghi' penting sè nèka nè. Pamantep, payakin. Dhâng-kadhâng ghi' ta' kasè berangkat pon la sehat. Dhâng-kadhâng ghi' ta' berangkat, èparèngè jhudhu dhinèng Ghustè Allah. Jhâ' rèng kabbhi nèka dâri Ghustè Allah. Khusus aèng Zamzam. Aèng Zamzam nè luar biasa. Ma'u Zamzam syifa'un min kulli da. Aèng Zamzam. Dhâddhi mon ngènoma sampèyan jhâ' kaloppaè. Ngoca', "Ya ma'u, he aèng, ma'u Zamzam, yuqri'ukis salam, aèng Zamzam akèrèm salam dâ' kakè." Ènom. Dhâddhi tello kalè mon ngènom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ènom tello kalè. Mandhi insyaallah. Paham iki? Ngghi. Jhâ' dhel-ngandhellaghi pil tok ra. Dhidhidhi pil, dhidhidhi pil. Sakalè-kalè mènta aèng, dâ' sèra, Yè Nur, bâdâ Yè Nur. Bâdâ polè, kamma terserah panjhennengngan sèra sè mantep. Napa dâ' Pa' Ustad Suhur? Jhâ' nè' sakonè' mon mènta ka Suhur ngèbâ tèmbhâ sampèyan. Tako' korang. Ghi' aèng. Biyasana Rebbhu Pungkasan bâdâ aèng. Zaman Abah bâdâ aèng, Rebbhu Pungkasanè. Ghi' buruna kan ghi' ghulâ makalowar tao la apa la sakarep. Rèng la ta' toduwân la catet-catet sè ta' kennèng, sakèra ta' kennèng bâca. Kan ta' kennèng tèro la ta' kennèng bâca. Ya, èngghi. Penting. Aèng. Mon pas, mon adâ' aèng, Pak, adâ' rèng odi', Pak. Mon ghi' adâ', mon ghi' bâdâ aèng, insyaallah ghi' bâdâ odi' nèka. Artèna, ghi' bâdâ kehidupan mon ghi' bâdâ aèng nèka. Tanpa aèng ta' bisa masa'. Bu-tombuwân ta' bisa tombu. Kassa' ta' bisa, pon tadâ' kehidupan. Mergâna aèng nèka sokkorè. Bahkan kaulâ bân panjhennengngan ècipta'aghi dâri aèng. La aèng nèka berharga nè, saompama aèng sagellas sè èènom kaulâ bi' sampèyan, dâpa' ghân lè'èr èpadhâddhi ès batu bi' Pangèran. Tacellegghân sampèyan bi' aèng ghellâ' sabâb èpadhâddhi ès batu bi' Ghustè Allah. Pas dâ' remma kèra-kèra, masè la orèng andi' jabatan palèng tèngghi, presiden sakalipun, sokor paèncèr aèng ès batu sè neng tang lè'èr rèya. Tang presiden jabatan rè kala' kakè. Dhâddhi jabatan presiden saongghuna kala bhâreng ès batu jiyâ. Sampèyan mon bisa ngènom, jhâ' dherrâ pettho' ra. Asokkor, dâ' iyâ tho. Alhamdulillah, sanèka la. Karena aèng nèka sè èènom sampèyan nèka luar biasa. Kaulâ sampèyan ta' mampu ngabâi aèng walaupun sacapcap. Adâ' orèng bisa ngabâi aèng walaupun sacapcap. Ya, ontongnga ghâgghâr dâri attas langngè', aèng rè toron nyapcap. Mon pas ghâgghâr ghun satèmbhâ, sajuru ajâ pas pakowa', jhâ' nga' nèka mola ta' mampu ko' banjir è man-kamman ko'. Emban karo ghâgghâr nyapcap anèka ta' ros-terrosan, Pak, ta' mampu moso aèng kaulâ sampèyan. Ojhân abit ghâllu, kakerringan. Ojhân segghut ghâllu, kabânjiran. Padâ remma. Sè toron dâri attas langngè' aroba adzab, sè kalowar dâri bhumè aroba lumpur. Arapa? Iyâ la manossana nèka ponan. Nèka manossana mola kabânnya'an dhusa. Mesthèna aèng nèka dhâddhi nè'mat, dhâddhi nèkmah. Mesthèna ojhân nèka ojhân rahmat, tapè mangkèn bencana è man-kamman. Ghi mandhâr moghâ sadhâjâ sè ècapo' bencana èsapora'a dhusana sè sèdhâ-sèdhâ, bân parèng kasabbhârân dhinèng Ghustè Allah. Amin. Allahumma amin. Karena musibah nèka ta' bhâkal terjadi kecuali dâtengnga musibah ghellâ' èsabâbbhâghi manossana sè ampon kabânnya'an sala bân dhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mesthèna aèng ojhân nèka nè'mat, tapè ternyata dhâddhi sesuatu sè menakutkan ojhân neng akhir zaman. Duh, ojhân molaè ghellâ' ghu-lagghu, sapendhâ' sampè' ghu-lagghu. Wah, Belawi banjir, Raji banjir, Kejayan banjir, kaulâ palèman dhâri ngolè ngèntara ka Rembhâng nèka, sampè' sobbhu ta' nemmo lèbât. Sampè' sobbhu ta' nemmo lèbât, padahal lèbât tol dhâri kassa' sampè' toron, è Rembhâng banjir, è Bunut banjir. Adâ' sè ta' banjir, lèbâddhâ Bângèl, Bângèl banjir, lèbâddhâ Pandan, lèbâddhâ kamma, Kejayan banjir kabbhi, Rèng-arèng banjir kabbhi, ta' nemmo lèbât. Sampè' Tarhèm para' dâpa' compo' kaulâ. Anapa ghi? Manossa nempona la korang nyokkorè atas nè'mat Allah Subhanahu. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kan la padâ apal. Nè'mat nèka mon èsokkorè bi' Ghustè Allah, pastè ètambâi. Kèng mon nè'mat nèka ta' èsokkorè, mestè èazab bi' Ghustè Allah. Malem taon baru ta' èbâghi kalowar, ya pancet kalowar. Dâremma. Langngè' èserrang malolo bi' mercon. Èbâles bi' aèng, ontong ta' ojhân mercon sampèyan di attas. Mon ojhân errèk di attas, Pak. Bâlânggor teppa' compo'na sampèyan, jhâjhâl. Jhâjhâl ngè terro tao engko'. Ta' tal-talna kabbhi. Ontong ghi' èbâles ojhân. Bhuju' kabbhi ka langngè' kabbhi, jun buar, jun buar, jun. Kadhâr èbâles bi' malaèkat. Adhu, attas è bâbâ. Mesthèna orèng atamba omor asossa, ma' dhâddhi tamba nyomot mercon. Anèka nyamana bentuk kakufuran ka Ghustè Allah. Bentuk napa? Bentuk orèng ghellâ' ta' sokkor ka nè'matta Ghustè Allah. Mala loppa, bahkan amaksiat, bahkan azina, bahkan mabuk neng malem panèka. Ghi pantes. Mon Ghustè Allah nèka aberri' bâlessan nga' nèka, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah Ta'ala ta' bhâkal merubah keadaan seseorang kecuali orèng panèka merubah kalabân kalakowanna dhibi'. Bilân jhârâng, Pak, bâdâ banjir, Pak. Jhârâng bâdâ banjir zaman kona nè. Lèndhu jhârâng, lèndhu mon mangkèn. Bânnè ghun coma lèndhu, moroka. Bi' mè-bhumèna moroka arapa? Bhumè sè ètèngghâ la ta' sangghâ, langngè' sè bâdâ neng è attassa sampèyan la ta' bâbâ. Sè bâdâ è attassa bhumè, sè ètèngghâ, sè nèngghâ è attassa bhumè, bhumè la ta' sanggup la. Aghujeng malolo. Langngè' sè bâdâ è attassa sampèyan pola ta' bâbâ, la ta' sanggup. Sajhâlèng orèng jâ sanggup. Gerhana jâ bilân malarat sè bâdâ gerhana. Mangkèn segghut pon gerhanana. Bâjângaghi, arè sè sanget kowat nga' nèka bisa sakè', Pak. Apa polè coma orèng ta' kalèsma? Hah? Apa polè orèng ta' kalèsma? Arè mesthèna kalowar ta' kalowar. Begitu kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma' bângalla ma'siyadda ka Ghustè Allah, Pak. Jhârâng bâdâ lèndhu, jhârâng bâdâ banjir, jhârâng bâdâ musibah cem-macem neng akhir zaman nèka pon apo'-tompo' mangkèn, Pak. Musibah è man-kamman mangkèn pon, Pak. Ta' bâbâ bhumè la ètèngghâ rè longsor, banjir, gempa bumi, macem-macem, ojhân. Masya Allah. Pas pakowa'a mon 2040 rè, 2020 rè, Pak. Anu, pas 2040 dingano na' poto kaulâ panjhennengngan, langghâr seppè, adâ' rèng ngajhi, marè maghrib, bungkona orèng, adâ' sè maca Qur'an la. Arapa? Èojhâni internet, wifi, televisi, anten, bârung rammè, masjid molaè seppè, langghâr molaè seppè. Ya wis, pona. Dâremma. Nèka nyamana proses kiamat. Mon ta' iyâ, pajhât alam kiamat, pajhât pon la. Oleh karena ka'dinto, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng daerah kanto jhâu dâri banjir, ta' èberri' lèndhu, asokkor. Dinah masih odi' neng dhisa kor salamet. Tènèbâng odi' neng kottha kèng napa nyanyi ègusur mabârâ kottha. Bâru èberri' ma. Jakarta, nyongngo' Jakartana, Pak. Mon Jakarta mon bâbâna jembatan rowa, ya ngo' bâdâ pong bârâ'. Dinah. Orèng ollè rèng dimma, abisanan rèng dimma, mantona rèng dimma. Sorbhâjâ, nyongngo' Sorbhâjâ, mon pèngghir rèla seppur rowa. Sè èbak-gerabak bi' polisi, dinah masih odi' neng pong-kampong dhisa nga' nèka. Kor la aman, salamet, alhamdulillah. Dhâddhi asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala atas bâdâna nè'mat-nè'mat. Mon sampèyan andi' aèng Zamzam, aèng Zamzam nè ta' kèra bânger, Pak. Ta' kèra bânger aèng Zamzam nè. Sokor ta' ècampori la. Mon ècampurè ghi' bânnya' mot-lomotta. Ketara mon campuran molaè bâr mot-lomotta. 3 taon, 4 taon ta' kèra bângèr aèng Zam, ta' kèra berubah. Bahkan ilmuwan-ilmuwan sekalipun otakka ampon la ahli dâ' ka perairan nèka, baik air bersih, air jernih, bâdâ alat untuk napa nyamana ngetes aèng bersè ta' bersèna, sehat ta' sehatta. Anèka sadhâjâ adâ' sè bisa makala aèng Zam-Zam, kasehatanna. Padahal tanpa èmasa', lho. Ta' osa èpangalkal, ta' osa èmasa' kadâ'. Mon laèn sampèyan ghi' bisa sennep. Aèng umbulan, aèng banyu biru, aèng keran, aèng kassa', ghi' mungkin ghi' bisa sennep. Kecuali aèng Zam-Zam, Pak. Sama sakalè adâ' efek sampingnga. Èkasehat ongghu aèng Zam-Zam nèka. Alat apapun untuk mendeteksi penyakit adâ', adâ' napa nyamana penyakit sè berbahaya sobung. Mon aèng nèka ghi' kella, karena ghi' bâdâ bintik-bintik otabâ bâdâ penyakit-penyakit sè laèn. Karena è lem tana nèka apolong dhâddhi sèttong. È lem tana nèka apolong dhâddhi sèttong, kobâsana Ghustè Allah. Mènnya' è lem tana. Bâlirâng è lem tana. Kotorra sampèyan sabâ' lem tana, sampèyan akemmè ya tana. Ngebbor kalowar aèng, jhâjhâl, ontong ta' kalowar kotorra sampèyan. Jhâjhâl, ngghi, mon ta' sokkor ka Pangèran. Nèka gas è lem tana kèya, sampèyan orèng ngebbor gas è lem tana. Jhâ' ma' pas bisa ta' apolong rè dâ' remma carètana. Ngembes ta' sakonè' ya enjâ'. Nèka WC, nèka somor. Sampèyan ngebbor kanto, ta' kèra kalowar kotorra sampèyan. Kobâsana Ghustè Allah. Lah, mon can akal kan bâjâna la, jhâ' è lem tana kabbhi pa-apa rè la. Mayyit è lem tana, bhâthang lem tana, sampah. Mesthèna bângèr, bâjjheng apolong bi' gas bi' napa, sè adâ' apolong neng tana. Kobâsana Ghustè Allah. Alhamdulillah. Mèrghâna mon marè ngènom, asokkor. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mon ngènom aèng cellep, pabânnya' asokkor, alhamdulillah bisa seggher. Bânnya' Kanjeng Nabi palèng senneng ngènom aèng cellep. Anapa? Karena yuritsu syukur. Bisa, napa nyamana, orèng nèka bisa asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebiasaan mon bidhâng rè ta' patè ngalegga'aghi mon kopi korang. Dâ' tor mon kopi, mon aèng cellep nèka pajhât. Ajâ' moro bâdâ tenaga sè baru, tenaga sè kowat sanèka. Nah, nèka nerrangaghi napa kehebatan dari aèng Zam-Zam. Dhâddhi, mon bâdâ orèng haji pas èberri' Zam-Zam, ollè apa? Èberri' apa? Èberri' Zam-Zam tok, ghâ nampa karo, lho, ghâ nampa kakè. Ah, nyarè sobluk, kettok, repot. Ya, tako' songko' haji gara-gara sampèyan nyarè sobluk, jârèya. Èberri' tasbih, èpapegghâ' tasbihna. Kok ghâbâyân dinna' rè, can. Amènta sakaoka. Nah, mon èberri' aèng Zam-Zam ghi pon ta' osa tanya'aghi asli apa palsu, ta' osa, ènom la, maca salawat tello kalè. Bismillah. Tèghâl masè cèng sè cucing konèngan karowa. Nè majât malarat aèng Zam-Zam, jâ, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Jhâ' nyèlèn bhâi nè sè laèn. Nah, moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâddhi jhâ' mè' ngèrèmmaghi napa aèng Zam-, karena Mekkah nè coma duwâ' nèka kehebatanna, Pak. Ka'bah, aèng Zam-Zam. Adâ' polè la. Dhâddhi, andalan dari kota Mekkah nèka ponèka, mon saompama aèng Zam-Zam rè tadâ', orèng rè korang. Apa polè Ka'bah? Mon laènna ghi', mungkin ghi' bisa ègusur. Arowa bungkona rowa ègusur bi' orèng Saudi, kassa ègusur, kassa ègusur, masjid kassa ègusur, rowa ègusur. Mon pas Zam-Zam bi' Ka'bah rè tadâ', adâ' amponan. Nèka kehebatanna Mekkah nèka bâdâ napa? Bâdâ Ka'bah, bâdâ Zam-Zam. Masya Allah. Moghâ padâ dâpa' kabbhi. Amin. Allahumma amin. Ma amana bil Qur'an. Wallahu a'lam bissawab.